se volete acquistare i crediti di fifa a bassissimo prezzo golda.com fa per voi ragazzi troverete il link del sito esclusivamente sulla mia pagina facebook quindi in descrizione link della mia pagina bene a tutti ragazzi ben ritornati dal nostro gioco che siamo ritornati sulla road to division one più carichi che mai ragazzi siamo sempre con ci sciogliamo 89 allora siamo messi veramente una merda con i punti ok quindi oggi dobbiamo solamente che vincere se no praticamente saliamo riccamente in del culo quindi vediamo subito il nostro primo avversario adesso non voglio dire questo contro noi si chiama dark gladiator qualcosa ok poi squadra azzurra con le divise della roma con l'attaccante giuventino col centrocampista rapoletano questo c'è un misco in difensore per bologna c'è a tutti questi per cagliere cazzo c'è a tutti è un miscuglio della squadra comunque c'è il mostro di Deves magari squadra azzurra intende squadra italiana sì sicuramente poi c'è pure quella squadra nera con tutti i miselloni pagaloni ragazzi 50 milioni di like perché oggi spacchiamo il culo a tutti aspetta che questo qua è uno di quelli dici le faccio vedere io quanto skillo bene perché a me il tiro in porta già ci avevamo preso vabbè almeno abbiamo parato abbiamo cominciato proprio col piede giusto diciamo questo fa staffa e cose non lo sa manco lui regà buoni tutti buoni tutti mi sono già rotto il cazzo mamma mia in questi casi io lascerei il pad e me l'ha andato mamma mia giusto mi sono tutti i coglioni vabbè con Rodrigo te vabbè con Rodrigo te vale bravo Rodrigo uno stop ma perché l'ho presa non me l'ha agganciata proprio a me te criccio ma state non è andata oh i nostri giocatori hanno dei tiri da fuori aria mamma mia è un'emozione vedere lì proprio tirare mamma mia mi sono un attimo questi quasi ce li tiro cacca ma sono venuti i brividi a quanto ce la schifo quel tiro mai eh mai mai tornerai mamma mia l'attimo per l'attimo che la palla lui prendò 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 che cazzo è il prendò mai mai ti insegnò le nostre impara una palla paure mamma mia one shot one kilo figaro l'attimo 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 ma che cazzo devo fare l'attimo aduriz vai no tranquillo che cosa ha parato va bene che cazzo ha parato sergente regà vengono vengono dai che gol di testa ha parato buffoni dai che gol di testa c'ha parato non ce ne voglio credere bisogna crederci purtroppo che cazzo è questo ma che ne so ma che ne so era troppo bella che mi è riuscita era troppo bella che mi è riuscita una skill capito era troppo bella che mi è riuscita quindi hai detto ferma gioco fermi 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 a gioco a beve ser te porco ne faccio un'altra come bello come bello come bello Luca bello ma mia oh ah ma che ne posso manco togliere la palla mo eh ah chiediamo palla porco due no non si è a sardare sta finendo la sua skill non può togliere palla perfetta sopra soltanto no no mi ha messo il passaggio me l'hanno smarcati tutti parco schifo me l'hanno smarcati e tu mi hai fatto massa io te querello mi hai fatto massa ma non volevo più passarla perché mi sono smarcati tutti io te querello tu non hai capito no Mirko no tu non metti più mai più passaggio no non metti mai più non te lo dico mai più perché me l'hanno smarcato poi ero quel cazzo mi hai rimasto presso il passaggio avevo fatto delle cose millissimi quello era aspetta un attimo che quello era un tiro della madonna costarmi eh lo so ma non ci hai tirato eh dai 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 aah ma che oh ma puoi prementazzo aspetta eh no vabbè gioca lui eh aspetta aspetta ah ah ma grossa sta palla E vabbè va a Nazionas Ma che è Nazionas? E qua fa un cazzo Assorda te Te E te Mamma mia E guardi giù però Che è? E mi arriva in porta No che dai che favo di merda Dai regà che schifo Bravo Dai che schifo Ma la palla là è rimasta Bravo Dai guardate c'è I difensori handicappati e riballa lui Dai bravo Perché qui è il gioco Non vuole fai e fa gol Dai ragazzi c'è veramente qua No ma qui Siamo andando proprio a oltre i limiti De super saian noi qua A RIGGE No a me no A me no Io faccio skill 6 gol A me no Skill gol non te la fa fa A me no Io sto sul cazzo sto gioco Ho capito Marco 2 Fatemi ritorna a divisione 52 Simbou Tiraci Un tiro che non ti aspetta Fatti guarda non mo sospettate Di base è l'unico Guarda ma quanto non mo sospettato No ho proprio visto Ecco hai visto questo Pensate quanto era bello quel tiro Simbou Vai Lukaku te prego Almeno ti tiraci con tutto lo scarpino dentro No eh Oh io ho skill Tiro eh Inghazzo proprio Inghazzo Eh a me qua va Eh capiamo col cazzo Eh hai visto Simbou Questo è un tiro che non Eh ho messo rotti i coglioni No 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 noi non segnare Noi avere giocatori neri Non poterete segnare Eh no Io farei skill Eh Smarco tutta squadra E questo Carotti coglioni Ma sono smarcato pure l'arbitro Corco 2 E niente Simbou No vabbè Cazzar se abbraccio quel deficiente Simbou Simbou Diego Costa Diego Costa Vai Mirko Filtrate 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 No Cazzo d'angolo Vuoi darle a filtrante Era un'altra da solo Via come il vento BUSA BASTA BASTA Non è possibile E invece Desimo Ma senza aspettano Non è possibile Corico Corico Io mi ritiro BAS Maria io esco Perché dopo che sto a vedere Stai partite Non è possibile Ragazzi abbiamo fatto 50 700 tiri Abbiamo fatto Dai L'ha fatta tutto 700 tiri Ho bossato il palo Cioè dai regà Abbiamo fatto Ma qua stiamo A cacapopo Sopra il cielo Questa partita La devi lasciare A tutti i costi Io ve lo dico Dai Non ci voglio proprio credere A tutti i costi Non ci voglio credere ragazzi Abbiamo fatto Veramente Non so i tiri Che ci ha parato Erano come minimo 65 golle Quei cazzo No ma tiri belli No tiri Cioè ragazzi Ma ma in bocca al portiere In bocca al Partiere Ma basta Ma basta E porco Prima volta che paro Tutto Ma ragazzi Veramente raga Cioè scrivetelo Nei commenti Abbiamo perso Sti cazzi Ci siamo fatti Tutti i sali Ma guarda Però Perché quando diventa Così ridicolo Veramente 10 tiri Sei in porta Ragazzi Cono 6 tiri 3-3 golle Lui Noi 10 tiri 6 in porta Di cui Si è capo C'ha le 6 Ci ha parate tutte Comunque Andiamo con la seconda partita Poi non dice Perché torno in divisi le 5 Chi sa com'è Ragazzi Abbiamo fatto Un cambio Tanticissimo Sergio Diego Costa E Bentegra centrale Mi fega un cazzo Quello che ho fatto Lo giuro Mi interessa proprio Aspetta Non gli ho messo Manca la forma fisica Perché se così Almeno vincevo Almeno Almeno C'hanno 99 E siamo pronti Ragazzi La prima partita È stato veramente I pupassi Che ragazzi Uguale C'è Non so Che cazzo È successo Però io Mi sono divertito Ragazzi Seriamente Scrivete nei commenti Cioè Se veramente Qua partita È stata ridicola Reggiro Gioca a Cotte Mi viene voglia Dei fare I partiti Dei filmo Sul canale Reggiro Marco Schifo Tanto C'ho pure Abbossato un pad Cazzo Ci frega Secondo Avversario No Fatti poi domani Con predivisa Che vanno tolto al cap Ibarbo Ciao bello Quadrato e Gervinio Quanto corono Tanto Quadrato 93 Gervinio 150 Ibarbo Ma pure Coso Pure il centrocampista Corono tutti Quelle Coso Ma non l'ho visto Giovinco Giovinco Ragazzi Questa sarà un'altra partita Sto finendo la voce Non si sa per quale motivo Vuoi giuro Abbiamo subito messo Benteghe E Rodrigo L'abbiamo tolto Quatturiz Abbiamo messo Benteghe E chi cazzo M'ho messo Starridge E Diego Costa Prima punta Ecco qua La prima palla La prendo Eh sì Ma leva subito Questo Giovinco E sto figlio D'una mignota Sto nano Che corre in boato Un boato Un boato Regà io penso Che quella palla La paravo io Con una scureggia C'è il portiere Sul suo palo Fa il tiro Era troppo difficile Vedemi Faccio ripete bene Perché Sì bravo Bravo Ce se butta così Courtois Ottanta Costi pure in bo Porta Ci tua Ah io non esisto Ciò Mi dico Io schiatto prima Dai Ci hai rotto il cazzo Qualcuno Fa segnare Hernanes Che manco Sul caccio italiana Esiste più Hernanes Ma sto dritto Come un miso Ma vado cazzo Le pare Aspetta Non me la passa E sto marotolato Due ce ne abbiamo Stragliati Due morti Una strage Proprio di innocenti Attenzione Enzo in gold No oggi c'è qualcosa Oddio c'è qualcosa Che non va Non riuscivo Ieri la montia tutte Chitotti Riuscivamo tutte Con sta merda E li perdemo Con Giovinco Perdemo Capito Sto nano bonsai Aspetta Io metto Ultra offensiva Ammetti Attacco totale Porco 2 Mamma mia Oh E porco schifo Se io mangio Tanta salsiccia Quei non me lo prendi E la vangula No Sì Non ci credo L'hanno presa Neanche esulta Perché In cegro In cegro In cegro Non me va Non sapevo quando va fuori Quindi ormè Non c'è neanche più gusto Bravo Oh Maria Susanna Niente Oh Confusione Ma ma perché Andiamo È un'emozione La palla non la abbiamo Ma che rimbarza E ci arriva vicino Ma sti cazzi Se vuole che stiamo Scarsi E vola Vola Si sa Ti giuro Che c'era con così Io Io per me Vedo stava fermo Ho detto no Che qualcosa da quello Stava rompendo la lampada Qualcosa rompevo No no ti giuro Ma come no Ma come no Ma come no No Si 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 No Infatti non va più Non è surto Basta Basta Vai Non si esulta più È arrivato Quara Kent È arrivato Salve Ma la parata la fa quello È un portiere Un difensore Chi ci ho messo un porta Allenatore In porta a boracce Che ce sa Secondo me è un porta a boracce Porco schifo Poi ci vado io un porta Guardalo Guardalo Hai fatto il tiro a giro Corpiede a sinistra Su Vabbè Si è sminchiata Si è sminchiata a gioco Regà Si è sminchiata la partita Oh No Fino a me Non stava No Ormai è un tiro Assenca l'ecco L'onore Ormai è un tiro Ma va la partita di ieri A me Grazie Grazie No Veramente Da Clark Kent È tutto ragazzi Delle partite Molto a fiato Comunque Siamo divertiti Ma io sicuramente Me ne farò qualcuna Solo sti cazzi Se ritrociano Me ne frega un cazzo Che tanta situazione È quella Cioè Non è che non prevedo Niente del buono Se ci avete suggerimenti Tranne cambiar gioco Ditecelo Se è possibile Grazie Al prossimo Buonamente Vado a giocare Ragazzi Bella Bella